Feasgar math dhuibh uile. Uill, b' e latha nibheil fuar a bh' againn an-diugh agus chunnacas cuideachd sneachd am pailteas. Ach thug sin cothrom dha na weather watchers againn dealbhan eireachdail a ghlacadh mar a chì sibh an seo air mo chùlaibh. 'S mar sin, cha bhi e na iongnadh gur e oidhche fìor fhuar eile a bhios romhainn le frasan geamhradail a-rithist a' nochdadh thairis oirnn. Agus gu dearbh, tha Oifis na Sìde air rabhadh buidhe a ghairm airson deighe a bhios gu 11 uairean madainn a-màireach agus a dh'fhaodadh droch bhuaidh a thoirt air siubhal. A-nochd ge-tà, 's ann tioram a bhios i anns an fharsaingeachd, a' ghaoth fhathast a' sèideadh bhon iar-thuath agus chithear deagh ghreisean de dhìormailt shoilleir, ach bidh na frasan geamhradail seo fhathast againn a dh'fhaodadh tuiteam mar shneachd leis cho fuar 's a tha i. Fo ìre rothaidh anns an fharsaingeachd, eadar 3 agus 6 Celsius fo ìre rothaidh anns a' chumantas, ach tha teans ann gun tuit i gu fiù 's dusan Celsius ann an Siorrachd Obar Dheathain. Mar sin, 's dòcha gur e an oidhche as fhuaire a bhios againn fhathast am-bliadhna. Madainn a-màireach ma-thà, mar a thuirt mi, deigh agus 's dòcha rothadh nan cunnart, agus chì sibh gur ann grianach agus an ìre mhath soilleir a bhios i ge-tà, ach fhathast a' faireachdainn fuar agus teans ann ceò reòite fhaicinn ann an sgìre Ghlaschu. Anns a' Ghàidhealtachd, anns na h-Eileanan Siar agus na h-Eileanan mu thuath ge-tà, chithear gu bheil na frasan geamhradail seo fhathast againn, a dh'fhaodadh tuiteam mar uisge, mar lionn no fiù 's mar shneachd. Agus 's ann gu sear agus gu deas a chithear an aimsir as grianaiche agus as soilleire. Mun àm a ruigeas sinn ciaradh an fheasgair, 's e glè bheag de dh'atharrachadh a chithear air an aimsir. Bidh na frasan geamhradail fhathast seo ann an taobh tuath na h-Alba, agus tha sin a' ciallachadh gur dòcha gum bi sneachd cuideachd rim faicinn. 'S e oidhche fhuar eile a bhios romhainn cuideachd, an teòthachd a' tuiteam gu dòcha 10 Celsius fo ìre rothaidh. Mar sin, tha deagh sheans ann gum faicear rothadh dhan dùthaich air fad Diardaoin, ach a bharrachd air sin, 's e latha an ìre mhath tioram a bhios ann le deagh ghreisean grèine. Ach thig am bann-uisge a-staigh gu siar a dh'fhaodadh tuiteam mar shneachd an toiseach, agus 's e latha fuar eile a bhios ann leis an teòthachd eadar 2 agus 6 Celsius anns an fharsaingeachd. Sin e bhuamsa ma-thà, oidhche mhath leibh airson oidhche eile.